fell-ak a mmi-s n cci. Ça va? Labas? Aql-aɣ. Bɣiɣ ad k-seqsi. Baba-k, anda t-afeɣ? Siwa deg lǧameɛ neɣ deg tmeɛmert? Tanemmirt-ik. Bon gusto. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تنزل عليهم الملائكة ألا تخافون ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Lɛeslama-inek. La, ḥwajeɣ-k yiwet n temsalt, a sidi ccix. Nṭeq, ad k-isenṭeq Rebbi ɛla lxir. La, iwi-k-id Rebbi exact a ccix. La, urgaɣ-k a ccix iḍ iɛeddan. Ad tt-isuffeɣ Rebbi ɛla lxir, ncallah. Nteddu abrid abrid, neɣli ɣer snat n tesrafin. Kečč teɣliḍ ɣer tin n tamemt, ma d nekk ɣliɣ, ḥaca qder-ik a ccix, ɣliɣ ɣer tinna n yiẓẓan. D lefɛayel-ik a ccmata. Ixelleṣ-ik Rebbi deg targit uqbel laxert. Balak iceyyeɛ-ak Sidi Rebbi d lebcara, ad tettubeḍ ncallah. Ata a ccix, mazal la suite. Mi d-neffeɣ, nekk ttleɣ zeg-k, kečč tettleɣeḍ zeg-i. Yenɛel kada kada zɣal! أستغفر الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Yenɛel kada kada zɣal! La, iwi-k-id Rebbi exact a ccix. Azul fell-ak a mmi-s n ccix. Ça va, labas? Acu ma kayen? Ça va. Alhamdulillah.